Lama jalannya. Awas lu curang lagi gak? Ya sabar. Ngomong aja, lama jak jalan. Oh, Ah, kenakan. Hah, hari ini gue beruntung. Perasaan si Ojak kena mulu dah. Mainnya curang kali. Lah lu be nama orang suudzon aja. Woi masang masang masang. Ngomong aja lu. Tuh, gua pasang. Tuh gua masang. Masang ya lama jasa. Ayo jalan. Ntar dulu, jangan jalan-jalan aja. Gue hitung dulu pasangan. Curiga nih gue pasangan, masa dikit amat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ci, per 8 doang. Ji. Abis mau berapa lu pasangan? Waduh, ini anak kagak beres. Kan kita main bertiga. Masaknya 5-5. Si Dawe 5, gua 5, lu 5. Masa ini pasangan segini doang? Kurang 2. Ji. Si Dawia kali itu yang belum masak. Ya kali lu Dawia belum masak. Ji, matanya buruk kali. Tadi kan gua bareng sama lu masang di situ. Ya tuh bentuk, si Dawia disuruh masang. Masang Dawia? Ji, gua timpa lu. Gua tadi udah masang. Paksa tuh, Bon, suruh masang. Masang Dawia? Tuh, kalau nggak masang gua ngajak main lu. Ji, enak ayo orang gua udah masang. Apaan pasangan begini? Dikit amat. Jipan lu pada nyalain gua. Abis mau nyalain siapa? Lu masang gak tuh? Ji. Duh, genteng bocor mulu. Punya laki, ada gak genteng bocor mau benerin apa? Nonton cemen aja. Ampun dah gua mah punya laki begitu. Kayak suara anak kecil nangis tuh. Perasaan dari tadi anak kecil nangis mulu nih. Mana mau lihat nih? Siapa emang yang nangis aja nih? Nih anak, gua denger ada recet ayah. Ada gak main sama temen-temen begini akur? Ci, ang udah recetan terus kalian lu bertiga lu gua aduin lu. Kedengerannya recet ayah. Tuh po, si Dawia mainnya curang. Alah lu, masih kecil pintar ngaduin orang lu. Udah gede lu mau jadi apa lu? Ngadu-ngaduin orang ayah masih kecil. Kadanan lu main yang akur. Ini mah pada recet ayah. Waduh, tuh recet amat. Yo, itu mah kayak anak gua tuh lagi diomelin tuh. Duh, bahasa Sunda itu mah. Anak gua lagi main diomel-omelin ayah. Gua paranin lu. Kadanan lu main yang akur. Woi, waduh, enak jasa lu ngomelin anak gua lu. Nih, gua emaknya. Dari orang nggak pernah ngomelin anak gua. Lu seenak ngomelin anak gua lu. Aduh, sohor bener lu. Ya tuh, Pak. Pesara ngomelin si Geban aja dari tadi. Waduh, enak lu ya dari tadi ngomelin anak gua ya. Nih, pantesan kuping gua empeng-empengan aja lu dari tadi. Rupanya lu ngomelin anak gua ya. Jo, siapa yang ngomelin anak lu? Gua mah tadi lagi ngebenerin genteng, dia pada recet ayah. Gua ngeri itu dia bertiga takut main sampakan. Ci, gua mah ngebelain, gua mah nengahin biar pada akur dan pada ribut ayah. Hoi, sip. Data warga itu ngomong-ngomong udah lu catat Waduh, atuh data udah aman teh. Cuman warga pada nanyain kapan turunnya. Udah, bentar lagi. Lagi di jalan kayaknya mah. Iya. Dari tadi Eh, berantem lu teh. Iya, warga kenapa itu? Udah kita lihat dulu. Rupanya lu ngomelin anak gua ya. Bedoh, warga ribut mulu, woi. Apa, apa? Udah pada ribut ayah. Bedoh. Apa. Pada recet aja untuk tembak-tembakin lu pada. Tapi lanjutin dah. Gak apa-apa. Lagi orang lagi ribut, bukannya pisahin diadu-aduin. Ribut mulu sih teh. Lah emang kenapa pada ribut aja warga? Malu-maluin kertian gua ya. Itu dia tuh teh. Anak gua diomel-omelin ayah. Gua ayah emaknya nggak berani ngomelin anak gua. Dia orang lain, anak gua diomel-omelin ayah. Jo, enak aja nyalain gua. Gua mah teh. Nih, anak kecil lagi pada ribut ayah. Misain, gua suruh akur dia mainnya. Dateng-dateng gua dituduh nyala-nyalain anak dia. Aduh, pusing kepala gua ngurusin dua warga ini, Sip. Pada ribut aja kerjaannya pada, bukan sore-sore pada masak. Dan nih Dencis nih. Dan pada masak dia aja pada ribut ayah di sini. Tuh. Sete, Dencis doang. Mana kaleng kecil lagi. Buat gue juga kurangin mah teh. Ide, nggak ada terima kasihnya jasa jadi orang. Oh, teh, kagak bersyukur jasa di. Itu udah ya, ntar Haji Sanip naik lagi, kita kasih daging sapi yang banyak. Alah, Haji Sanip mulu yang jadi andalan. Bodoh amat. Dah, bagus dah kalau udah pada mabur mah. Pada recet aja tuh dia berdua. Ntar juga kalau ada gusuran, gua gusur sih rumahnya berdua biar pada misah. Nggak pada ribut aja. Nah, sip. Ntar entok gua depak-depakin nyari gua. Nah, salah jalan. Cih, Bukannya di sini, Teh. Sini lu mau ke warga depan lagi, Pen. Oh, yaudah. Woi, salak. Woi, salak woi. Di kampung ampleng amat ini. Nggak ada orang sepotong-potong acan. Aduh, dagangan gua mana masih banyak. Huh. Woi, salak. Salak woi. Waduh, tukang salak tuh. Gua kerjain lah. Cang, salak. Ji, ada yang kegeroan itu. Siapa yang beli itu? Suara-suara anak kecil. Tapi kagak ada yang nonton itu. Cariin gua ya. Nah, bodo amat. Gua nggak heroin lah. Kagak ada orangnya sih. Woi, salak. Cepat. Ji, siapa yang bilang sepet itu? Bilang dong biasa itu, anak. Salak manis-manis, bilang sepet. Waduh, anak. Woi, salak. Woi, cepet amat nih perisan. Aduh, rasanya. Ada perisnya doang nih mah. Aduh, cepet. Aduh. Weh, parah sih cepetnya. Loh, bangsa sudel, anu dia no bebangusannya yang ngatain salak gua sepet. Ji, gua keliling-keliling capek dagang ini. Aduh, gua mah penasaran kalau belum nanya mah. Aduh, taruh mari dulu nih salak gua. Penasaran jasa sih, salak gua katain sepet. Aduh. Woi, lu kalau berani satu-satu sama gua lu. Woi. Bangsa sundel. Siapa ini berani-beranian nih? Nyampak gua pakai anduk. Anduk bau begini sama ke muka gua. Tuh aki-aki kenapa marah-marah ya? Wah, amat tuh orang lagi betis. Betis begini. Nah, nggak ada orangnya nih. Gua ambil salaknya lah. Habisin lu salaknya. Lu marahan dia dibilanginnya. Taruhin sama gua yang marah. Salah gua dikatain sepet. Ji, ini anak berani satu-satu lu. Lu. Warga sih, gua lihat nih recet ayah. Ampun dah. Waktu habis recet nih dikasih dencis. Udah sama duit. Bubar. Bubar emang pada Atau begitu meloksun, pada Teh. mata duitan warga. Lah, kenapa lagi tuh siap di post recet-recet? Astagfirullahaladzim, recet lagi. Ayo, lihat dulu, Teh. Coba kita lihat. Oh, op. Ada apa ini emang pada recet-recet? Tuh teh aki-aki, orang lagi metis sampai pakai anduk. Bau tuh, anduk gimana bau tuh stres kali emang. Parah gila kali ini. Kalau ngatain salah kesepet siapa orang lagi metis? Udah. Kagak beres-beres begini. Emang bener itu Bang jualan salak? Iya, salah gua dikatain cepet sama dia nih, pada. Tadi digero-geroin. Mana emang salaknya? No. Coba ambil Bang. Ya, terus dulu. Di, ini salah gua pada kemana ini kagak ada, bakul doang. Di, siapa yang ngombe nih? Di, gua mah, ampun dah.